Пӱӱн Худай ӱлӱкӱннерінің пірсі Хара нымырха таныхталча. Сағам прай чон сыыраттарзар парарға тимненче полар. Кем дее азынада тынағ кӱннерінде чағын кізілернің сӧӧктерінде пол парған. Мындағ кӱнде піс ідӧк кӧзідібісті Худайға киртіністің сурығларына чарытчабыс. Ирткен кӧзідіглерде піс пір ле хати нимес христиан киртінізінің сурығларын кӧдіргебіс. 300 азыра чыл мының алнында орыс чоны пісер чуртирға киліп пастаандох, миссионерлер хакас чоны аразында улуғ тоғыс апар сыхханнар. Чонны кіреске тӱзіріп, тигірибілер пӱдіріп, пос киртінізінең чарарға кӱстенгеннер. Ниме танығлығ, пістің чонда казактар ох чуртаан чирлерде христиан киртінізі чахсы орных парған. Иди піске таштып ибіре илееде чирлерде андағ танығларға учурирға киліскен. Аңҷулда чуртаан Чулбаев иеромонах чонын наа киртініске тартып аларға кӧп кӱс салған. Ол Аңҷулдаң хости тағда турғысхан кірес ам даа анда турча. Пу ох орыннарда полған монастырьлардағы образтарны чонда ам даа аарлапчалар, оларға пазырчалар. Пичі холдаң хости тӧңейекте хас-хаҷаннаң турча кірес. Мында Худай тӱскен чир тіп санапчалар чонда. Пурунғыда нинҷе чон пеер Худай ӧрлеен кӱнні удурлирға килҷең, ам даа килчелер. Сурынчалар: хазых, амыр чуртас, пик хоных, паза ноо ниме сурирза, олаңай кізі. Ідӧк піске Чылынығ аалдаң хости, тигіриб саян соонаң Худайға киртінчеткен кізілер чазырған образтарны кӧрерге киліскенӧк. Прай пу танығлар Таштып чирінде ле. Мында казактарның улуғ форпосты полған нооза. Улуғ частығ чон ол киртініске ам даа тудынча. Пурунғы хакас тілінең молитваларны ам даа ундубааннар. Сині чахшылығ айдарға Худайдың шын ичізі, сині махтап чарабас. Полбас махтайлы. Совет ӱлгӱзі андағ христиан киртінізінің танығларынаң хатығ харбазығ апарысхан. Нинҷе тигіриб сайыл парған, нинҷе абыс ӧдірт салған, алай ба индіртібізіп, паза айланмаан. Совет чоны даа ол киртіністең ортах пол сыххан. Андағ тоғысты апарғаннар ӱгретчілер, имҷілер, партийнай тоғынҷылар. Амды совет ӱлгӱзі чох пол парып, 30 чылға чит парир. Ниме піс амды кӧрчебіс? Хакас аалларында хатап азылчалар тигірибілер. Анзы пӱӱнгі ӱлгӱлерге кирек нимес, постарының чӱректерінде киртіністі чідірбеен кізілер кӱстенгеннең Худайға пазырҷаң, христиан киртіністің кибірлерін толдырҷаң орыннар олаңай даа тураларда азылчалар. Мына андағ тигіриб. Асхыс аймағындағы Пилтір посёлоктағы Худайға киртінчеткен улус ахча чыып, алынҷа тура садызып алған. Пілдістіг, ахчалығ кізілер полызии чох полбаан. Ӱлгӱлер ідӧк техниканаң ма, пасха даа сурығларына пӧгернең хабас пиргеннер. Амды кӧріңер, хайдағ иптіг, истіг тигіриб пар Пилтір посёлоктың чуртағҷыларының. Галина Ефимовна Путинцева паза анаң хада пу тигірибні тут парчатхан кізілер уғаа чахсы кӧрчелер постарының тураларын. Светке, хара тасха ахча чох полза, постары ох чыыпчалар. Итсе дее кӧбізін пеер Худайға пазырарға килчеткен чонның кӱзінең тоғынча пу тигіриб. Полған на субботада мында служба иртірчелер Абазадаң кил парчатхан абыстар. Олар килеріне чон кӧп чыылыс парчатхан осхас. Уламох Худай ӱлӱкӱннерінде. Пилтір посёлоктағы улус оларның тигіриб парына ӱгрен парған. Чӧпсіністең мынаң ибзер айланчалар. Худайға киртінчеткен чон пӱӱнгі кӱнде позының кӧңніне кирек оңдайларны позы тапча, пӱдірче. Апчынай аалдағы тигіриб хайди хатап чуртас кӧргенін піс пір ле хати кӧзітпеебіс. Пурунғыда пу тас тигірибні хости ааллардағы прай чон турғыстыр. Анда даа христиан киртінізі пу орыннарда иң кӱзінде полған полар. А чон хынча чӧрерге, чон, иди абыс килзе, чон чыыл парча, мағат чыыл парча. Тібіссің, что чон чӧрбинче, чон хынча. Амды кӧріңер, хайди иптіг тыхтал парған Апчынайдағы тигіриб. Хайдағ мында сіліг, нинҷе образ, оларның аразында уғаа аарлығ иконалар пар. Пу иргі харал парған образ тастал парып, кемде дее онарлап чыллар чат салтыр. Аны тигірибзер ағыл килгенде, пірдее хоос кӧрінмеен полтыр. Че кӧместең хара чардыда Худай омазы кӧрін сыхты. Пу икона чарып сыхты, тіпчелер пеер Худайға пазырарға килчеткен кізілер. Нина Кызласова полған на кӱн тигірибде пол парча. Анаң хада аалдағы сигісче ипчі пу тураны кӧрчелер, одынчалар, чуупчалар, часхызын тасхар чахайахтар одыртчалар, уғаа истіг, амыр Апчынайдағы тигірибде. Пеер иргі Худайға пазырҷаң орынзар тӧӧ ис чиріндегі ааллардаң чон удаа кил парчаттыр. Пурунғы тигірибнің кӱзі улуғ санапчалар чонда. Пеер Пилтір аалзар пурунғыдох чон чыылысчаң, амды ол кибір айланчатханға тӧӧй. Лариса Ильинична Чебодаева пу тигірибге тын пирген кізілернің пірсі. Ыраххы Худай орналарынзар чӧр киліп, Апчынайдағы тигірибзер танығлығ, аарлығ иконалар ағыл килче. Мына оларның пірсі. Лариса Ильинична Синай тағзар ӧнетін тадар кӧгенегін кизіп сыххан. Ол пістің чонның ӱлӱзі чахсы ползын тіп сурынарға ӧнетін пу чорыхха парған нооза. Парчатханда мин сағынып парғам андар алдыра. Че сағынчам парарға Худай чирінзер алдыра. Пос чонның ӱчӱн сурынарға. Чонны кӧдірілзін, чонның саны кӧптелзін тіп сурынарға, я. Аннаңар сағынчам андар парза кибірліг парарға кирек. Піс Лидия Кузьминична Ачытаеванаң хада андар алдыра пос кибазынаң сыххабыс, кибірлі тонынмал. Анаң хара кізілер пісті тың даа кӧрбеендір харсхада. Тайахтығ сых парчабыс андар алдыра. А, ниме, нандыра кӱн чарып килгенде кӧріп таңнапчалар хайдар алдыра. Поғоға хайдар таңнапчатхан мының парған чон. Ну, Хакасияның, Енисейсктің, паза Хызылчарның чыылған чон полған. Анаң мин оларға чоохтап пирчем. Поғода, тіпчем, минче, тіпчем, онҷых. Ол син кізі минің хада пӱӱн анда сыхты сурынарға Худайның алнында. Піс, тіпчебіс, пӱӱн кирі чарыдыбыс Худайға. Піс Худай пирген кибазыхты пістің чоныбыс ам даа тастабаан, аны кисче, аның кӱс алынча, аны нандыра айланарға кӱстенче. Вот аны андағ сағыстығ. Улуғларны кӧріп, тигірибзер чииттер тартыл сыхты. Анзы кӧп кізіні ізендірчеткен танығ. Минің іҷем пісер килче, полысча мында. Аха. Син аның хоостыра иди килче полысча? Я. А мында пӱдірген кӧргезің бит хайди, я? Я, кӧргем. Пірее ниме полысхан поларзың? Я, полысхам. Ам чииттер килчелер бе пеер? Килчелер. Пасха даа аалдаңар килчелер? Я, ана стройкада килчелер. Асхыстың. А син, сағаа мында истіг, мағат? Я, чахсы. А піди палаларды алза, че чииттер ам Худайға тартылчалар ба? Вот син хада ӱгренчеткен, хада полысчатхан палаларның чоохтасчазар ба Худайдаңар? Киртінчелер бе олар? Я, киртінчелер. Син пірее молитвалар пілче поларзың? Я. «Отче наш» пілчем. Апчынайдағы тигіриб прай кирек оңдайлар хоостыра тоғынча. Ідӧк пеер Абазадағы абыстар киліп службалар иртірчелер. Палаларны креске тӱзірчелер, амды улуғ кізілерні креске тӱзірер улуғ ідіс алып алтырлар. Ағаа алынҷа пӱдіріг кирек. Амохтың ол орны тимнирге чапсындылар Апчынайдағылар. Пу аалдағы, чағынғы чирлердегі кізілер Апчынайдағы тигіриб тоғын сыхханы ӱчӱн Асочаков Андрей Серафимовичке, аның туңмазы Виссарион Серафимовичке, пасха даа туғаннарына улуғ алғыстарын читірчелер. Асхыс аал. Хаҷан даа мында улуғ тигіриб полған. Аны ідӧк совет тузында сайабысханнар. Орнына наа тигіриб турғызардаңар сурығ нинҷе чыллар чӧрче. Кирек пір орыннаң тибіребинче. Асхыстағылар ідӧк тее гриппке килістіре итіп алған иргі туразар Худай пазырарға чӧрчеттірлер. Че сын киртіністіг кізілер хайдар даа чӧрерге тимделер. Уламох мында иргі аарлығ иконалар пар. Пу Ис пилтірі аалдағы Тигрибде полған образ. Піс амна ол аалдағы Тигрибдеңер улуғ кӧзідіг тимнеебіс. Ол Худайға пазырҷаң тура хайда турғанын піліп алғабыс. Ис пилтірі аалның чуртағҷызы Геннадий Харламович Карамчаков ол Тигрибде полған образтың чардызын піске кӧзіт пирген. Паза аның танығ халбаандыр. Амды ол Тигрибде полған улуғ иконаны Асхыстағы Тигрибде кӧрерге килісті. Пу андағох улуғ иргі образтарны пеер хара тастаң ағыл пиртірлер. Андағы Худай туразын сайапчатханда, пес одынҷаң тоғысча пу иконаларны ӧртебізерге чахығ пиртірлер. Анзы андағ чабал ниме идерге тідінмин, оларны чазыр салтыр. Анаң олар хайди даа Асхыста пол партырлар. Пу Спаситель тіп адалчатхан икона кізілер Москва облазынаң пазырарға кил партырлар. Иргі христиан киртінізіне тудынчатханнар, старообрядецтер, пу образсар кӧріп, ол тіріг тіп сыбыхтасчатханнарын истірлер хости полған кізілер. Анаң пір саңай маңзырағда Тигрибдең прайзы сых парыбыстыр. Ноо ниме кӧргеннер олар пу омада, пірдеезі пілбинче. Пу киректеңер піске чоохтаан Асхыстағы Тигрибнің абызы Викторин. Ідӧк пу иконаны кізілер удаа тӱстерінде кӧрчеткен осхастар. Амды сӧсті пирчебіс Зоя Ивановна Боргоякова. Ол чуртазы тооза пос чонын христиан киртінізіне тартарға кӱстенче. Пӱӱн хара нымырха. Хайди орта тудынарға кирек ӱреен кізілерні сағысха кирҷең кӱнде. Ам Хызылнымыртха соон, піс Хызылнымыртханы удурлап алдыбыс Худай кӱзінең. Ам піске удурлап аларға хара нымыртханы. Пасха мирге парыбысхан чон, аның ӱчӱн піс тимненчебіс. Парып кладбищені аарлап саларға кирек Худайға киртінчең чон. Аарлап саларға, анда тамах ӧртирге чарабас, чіҷеңні апарып, анда чиирге чарабас, арағы пірдеезіге чарабас. Пазырып алдың, молитва хығырып алдың. Анаң храмзар мында удурлапчабыс. Храмда киліп, кізілер пазырчалар, ӱреен кізілернің ӱчӱн записка пасчалар, аттарын, крещёный кізілерді. А пістің тадар чон астыхча анда. Кӧбізі языческий вераға айланчалар. Тамах ӧртепчелер. И, ниме, іліг тастапчалар. Чол чӧрсе тастапчалар. А ол ӱреен кізілерге ноғадаңар арағы тастирға кирек анда, іліг ілерге кирек. Ол пірдее кирек чох ниме. А пістің чон іди астыхча. Если син крестке тӱскезің, крестке тӱзерге сағынма, син ноға крестке тӱсчезің. Крестке тӱскезің, значит, син чуртирға кирексің Худай кӱзінең по-христиански, хайди тіпче, ниме, священник. Значит, піс іди чуртирға кӱстенерге кирексібіс. Піс палаларыбыс сағырыбыссын, или палалар хайди полза, пеер чӱгӱрчебіс. А пістің полбасча кӧбізі, пурнада піс бабушкаларзар пар килчебіс. Или андағ хайдағ имнепчең кізілерзер чӧр килчебіс, экстрасенстерзер. Анаң ирік чохта, анаң пеер килчебіс. Получается, пістің чон ікілер креслода одырарға сағынча. Тігі Худайға киртінче или пу Худайға. Если син тігі Худайға киртінчезің, языческийға, сині пірдее кізі кӱстең пеер тартпинча. Ну, полчат син. Хайди священниктер тіпче, Худай кізіні кӱстең тартпинча. Синің позыңның сағызың, если син крестке тӱскезің. Піс Худай кӱзінең чуртапчабыс. А чол чӧрчелер, вот олар сеекчелер. А чирде дее чайаан Худай тағларды, суғларды, тастарды, ноға піс ағаа сеек идіп азырирға кирексібіс. Аны же прай Худай чайаан. И вот аннаңар мин тіпчем, надо по-христиански чуртирға кирек. Килчелер церковьсер, чіҷең ағылчалар, записка пасчалар, записка пасса, пу отпевание ӱреен кізіні итчелер, крещёный кізіні отпевать полчалар, панихида. Ол молитваларды батюшка хығырча прай. И анаң пу монах кізінің кӱзі хайдағ-да улуғ. Мин позым даа испытываю. Аның хайдағ-да кӱзі улуғ. Нимеде, алтарьда хығырылча. Анда частицалар сығарылча ол просфоралардаң. Ане ол просфоралар пістің ӱреен кізілерібіске читче. Олар пірдее астабинчалар, сусхабинчалар, потому что батюшка хығырча анда алтарьда молитва, мында килзе молитва хығырча. И, а пістің кізілер, вот, тӱске кірче, вот, астапчам. А ол же фактически сағынмазаң, хайди ол чоохтап полар. Аны чабал ниме хопча ағаа. Я, мин астапчам, мағаа тамах иртті. Ол чабал ниме позына киртіндірерге хопча. Чабал ниме даже священниктерге хопча. Не то, что простой кізілерге. Мындағ, а пісті пір-ікі ле алахтырыбызарға сағынча. Абаканда полғанда, андох полған, священниктер идӧк чоохтап пирчелер, чарабас тамах иртерге. Ол языческая вера. Чарабас іліг тастирға. Мин сағынчам, прай чирде иди сағынча поларлар, андағ сурығ парча. Хызыл ниміртханы піс піди ораза тудып алып, чағбан тудып алып, піс прай чӱрекпістең удурлап алчабыс. А хара нымырх ол ӱреен кізілер ол ӱлӱкӱнні тутчалар халай? Хара нымыртханы ол ӱреен кізілернің. Священниктер чоохтапча, и пістің чоохтапча, что олар, тіпче, кладбищедең прай ох пеер килчелер. Церковьсер ох килчелер, крещёный кізілер. Но кладбищені надо аарлирға. Оларның ӱчӱн піс мындағы кізі матап пазырарға кирексібіс. Молитва хығырарға кирексібіс, чтоб олар ниик полған анда, ахтал парғаннар кіректері. А только арағыдаң нимес. А піс аарлап сал килчебіс. Анаң мында турчабыс. А церковь чох хайди чуртирзың? Мин Абаканнаң килер кізім тох тем, мин тем садыбызарым тем, но Асхыстаң иртпеспін. Таштыпта церковь пар, но мин анда, климат мағаа чарабинча. Мин тіпчем, Асхыс ол минің районым. Анда тіпчем, церковь пар. Анаң мин Асхыстаң килгенде ох пеер батюшкадаң сурам полғам. Мині, тіпчем, пеер послушаниеға алып алды. Алып алған. Мин тіпчем, слава Богу. А мин же чиит нимеспін, уже 75 частығзым. И вот Худай пістең чӧрчем. Чағын тутпасчам Худай полызиинаң. Ам хара нымыртхан сахтирға кирек, аны удурлабарға кирек. Олар сахтапчалар. Каждый ӧлген, олар пілчелер же. Ам позырахтарда мында не полча, служба парча, записка пасчазың оларның ӱчӱн, аны прай батюшкаға, оларға прай читче ол. А чабал ниме аптап алахтыра сағынча. Если син кӧмес ле піди пос салмассаң, уже всё. Но церковь чох чуртирға чарабас православный, ниме, крестке тӱскен кізілер. Пістің защита крест. Ол парча пу христиан ӱлгӱді бит, хара нымырхы хакастарның полҷаң бит. А ол хакастарның полған полар, но пасха. Пасха. Но ол же книгада, Библияда пазылбаан, я, тадарларның мындағ обычай, олар иди ползыннар. Ол пірдее чирде пазылбаан. А ол просто аны пістің чабал ниме, хайдағ-да кізі, чобалған кізі, чобағдағы кізі, тӱзінде подсказал чабал ниме, сатана. И вот аның саар ол пар сыххан. Мин иди сағынчам, потому что ол Библияда пазылбинча, хайди тіпчелер, у Бога нации нет. Аннаңар пістің тадарлар обычай, обычай. А ол обычайты кем, Худай пирген, что ли? Ол Библияда пазылбинча. Ол мының алнында, вот иди хара нымыртханы, мин пілердең сығара хара нымыртханы Худай сағынчаңнар, хығырҷаңнар молитва. А ам пола-пола килгенде, мағат, что церковь азыл парған. Вот пістің кізілер анаң астыхчалар. А тигірибілер азылчатханы мағат, я? Тигірибілер азылчатханы чыны чахсы, потому что тигірибізер хайда оңдайнаң килер киліс парча. Кемнің-де анда сидік тус пол парча, кем-де хурап, ноймазда ӧл парча. Вот ол чобағдағы кізі, ачығдағы кізі, ол пеер килче. священниктең суранча. Или ол тың хайдағ-да ағырығдаң ағырыбысча, чазылбас ағырығдаң. Чазылбас ағырығдаң ағырған мин нинҷе-нинҷе кізі ис парим, что тигірибі пастыра имнел полча. Киртініс пастыра. Киртініс пастыра, я. А киртініске хоза, ниме, больница, имнепчеткен врач аны, ниме, им орта пирче, диагнозын турғызып. Абаканда полғанда, мин пілчем, мин анда улуғ кізі травматолог полған, ол часовня, тоғысха парза, часовня хырин чиртіп, часовняға пістерге кіріп, анаң Пантелеймон, покровитель имҷілердің, ағаа турғызып алҷаң свеч, пазырып алҷаң, сағалығ, анда, ниме, ир кізі полған. Анаң тоғысха парып чол. Анаң нанчызы ол пазох кірҷең. А ол, значит, пазырча, чтоб аның, ниме, сағызы чахсы орта диагноз турғыссын. Вот, мин анда пілчем, андағ имҷілер Худайға киртінчеткен. Оларның, ниме, хайди чоохтирға, холлары чарабас чирге кірбинче, хирургларның тоже чарабас нимені кис тапспинчалар. Худай полысча, ангел-хранитель подсказывать полча. И вот мин пу, ниме, хайди чоохтирға, Дивеевозар, Серафим Саровскийзар чӧргенде, мин пастағызында полғам, я. А хайдаң-хайдаң кізі килче, искенде, я, анда чӧрген кізілер тайах тастап сыхчалар. Вот ікінҷізін килдім, тайағым тастабыстым. Матронушкада парғанда, нойма пасхам, нойма суранғам, ол ниме минің прай тоос парған. Москвада. Сілернің улуғ киртініс, а чоохтап пиріңер, сілернің абыс, ну, піс аны тадарнаң иди тіпчебіс. Я. Ол кӧп хынығ ниме чоохтады, че позы телевидениеге чоохтанарға хынминча, уйатча, чалтанча, ол ӱнетін монах. Ады ниме, Викторин. А, Викторин. Я, аха. Тюндешев. И хайди ол чоохтап пирерге кирекче. Ол улуғ киртіністіг кізі. Ол семья, ниме, тӧстебеен монах кізі. Ол игумен Викторин. Аның, оларның по чину, видимо, иди адапчалар. Ӱнетін хайда ӱгренген, я? Я. Ол Москвазар чӧріп, анда ӱгреніп, пілізі мағат аның. Аны даже Москвада пілчелер, что анартын килбеҷең кізілер пар мында ӱнетін пазырарға. Даже он Абаканнаң пеер килбеҷелер пазырарға. Хызылчардаң ӱр ниместер ле кил парғаннар тоже, пу имнелбес ағырығдаң ағырчаң кізілер килчелер. Аның кӱзі улуғ, потому что ол монах кізі. Ол пірдее, ниме, семья тӧстебеен. А андағ кізілернің кӱстері улуғ. А мағат прай пілдістіг чоохтап пирче, маттап чоохтап пирче. Вот, андағ ниме итпеңер, сек итпеңер, костёр ӱртебеңер. Но пістің тадар чоны хайди, грубо чоохтаза, мирҷең чонзыбыс. Всё равно позыбыстинаң итче, но итчезің, церковьтер аның соонаң пеер килчелер, ағырыпчалар. А батюшка оларның ағырығларын исповедь алып, прай позын пастыра пропускает же пістің грехтерібісті. И позы анаң молится, позы ағырча, а молится. Аның кӱзі улуғ. А мында хайдағ-да пурунғы иконалар, образтар, ідӧк кӱстіглер, я? А кізі киртінзе чӱрегінең, прай святойлар кізее полысча. А киртінмин так себе турып, я, пазыр пол, я, син просто піди. А ол хайди, если синің мында киртініс чоғыл. И Худайға вот прай чӱрегіңнең салын киртінзең, Худай всегда полысча. Всегда. Любой святой полысча, если син киртінчезің. А киртінмезең, конечно. Мин тоже вот килчем иртен пеерде. Ой, сағынчам, орайлат парим, мағаа надо, ниме, орай полча. Ой, Николай Угодник, чудотворец. Мин чудотворчам, орайлатчам, прямо так, мағаа хасчығай. Трасса сыхсам, ох, раз машина, хайдағ-да кізі одыртпасча мині. Не, вот, кізі киртініп суранарға кирек. Киртініп пазырарға кирек. А киртінмезең, хайди. Піс помидор одыртыпчабыс, аны ухаживать полчабыс маттап. Вот, аның доходын алчабыс. А Худайға тоже. Надо тоғынарға. Исповедоваться пол, кірек пирерге, причащаться поларға, и киртінерге, вот піске ол полысча. Прай нимеде надо тоғынарға. А Худайға тоғынарға, Худай чолына парарға, андағ ла ой ниме нимес. Препятствие матап полча, пастағыла наа парчам первые шаги храмға. То уйғум килче, то хайдағ-да причина, ай, таңда парарым. Пӱӱн киліспинче, вот, андағ ниме идерге чарабас. Ол одолжение как будто Худайға. А киртінчезің Худай чолына, твёрдо пар, хайди священниктер чоохтапча. Киртіністең соонзар хайбағын мин нести свой крест. Вот минің такой крест, мин іди чуртапчам. Сірерге мағат. А мағаа мағат, ага. А мин тіпчем, мин церковь чох чирде чуртап полбаспын. Мағаа церковь. А сизінчезер, сала кӧп арах хакастар килчелер, вот, тигірибіс? А пеер килчелер, чон, ниме. Но тіпчелер, мының алнында ещё кӧп полған. А батюшка ниме кирек, кирлерге ит пирген чылығ туалет анда, аалдаң килзе, хонҷаңнар полтыр, мында ещё койкалар турҷаң полтыр. Ам анда кадетская школа асхан, оларда койкаларда чоғыл тіпчеткеннер, но мының алнында, минің алнымда чӧрген кізілер уже, инейлер ӱреп парғаннар. А чииттер олар, а машина пар, машинадаң наныбысчалар. Мында кирек полза, азырапчабыс, азыранҷаң трапезный пар, чылығ туалет пар, и ойнағы туалет пар. А олар, улуғ кізілер, хай піреелер халғаннары тиңнестірчелер. Вот тіпче, мының алнында, тіпче, кӧп полҷаң. Мының ох кӧп пол. Но пӱӱл хызыл муртхада кізі тоже кӧп полған. Вообще. Домах освящать полчалар. А мин, іди, пістің священник кӱстіг кізі. Аның тоғызы кӧп, ол Родник тӧӧйзер парча, Есинезер парча, Бирикчӱлзер парча. А мин піди кӧр ползам, вот, азахтарынаң ағаа хайди сағынчам, сыдас турбасчалар священниктер. А Худай кӱзі. Худай кӱзі. А вот ещё чахсы ӧріністіг ещё. Мин Абаканда полғандох, анда городской больницада третий этажта, по-моему, анда комната священниктің. Кем операция парча, исповедоваться пол полды, причащаться пол полды, и удачно операция пар килчелер. Хайди ӱгретче христиан религиязы, сынап, сағаа пу кӱн сыыраттарда пол парарға киліспин парза, чарадылча тигірибзер парып, ӱреен кізілерні сағысха кирерге. Пірдеезінеңер хомай сағынмин, кізее хомай итпин чуртазаң, орта Худай хоостыра чуртапчатханы полбас па за.